Tikulandireni mu program ya Zodiac Exclusive. Ine ndi John Paul Kayuni. Program ya lero tikufuna kuti ticheze ndi Richard Chimwendo Banda. Iwowa ndi nduna muboma la Dr. Lazarus Chakwera, komanso kwakukulu ndi Secretary General kapena kuti Chief Executive Officer wa chipani chimene cha MCP. Tikulandireni program ya. Tuzikongwa mbele. Timafuna titamva kwa inu Dr. Lazarus Chakwera asankha Avitumbiko Mumba kukhala running mate kupita ku chisankho cha 16 September. Ngati Chief Executive Officer mwachilandira bwanji menechi? Choyamba twathokoza president kuti apanga chisankho chabwino kwambiri, ndipo chisankho chasangalatsanso kwambiri Amalawi. Chikuonetsanso kuti chisankho chasangalatsanso kwambiri achinyamata. Ndiyo ngonena kuti anthu akunena kuti tachinya penalty. Akuti tinakaphonya pamenepa ndiye kuti penalty tinayiphonya ndithu. Tsono ukaphonya penalty umaona ngati walotsedwa. Ndiye ndingonena kuti tasangalala kwambiri, komanso tikwathokoza president. Tikwathokozanso Avitumbiko Mumba povomera kuti agwire ntchito nda president chifukwa chipani chililede. Tiketi imeneyi tikuona kuti ndi golide. Nanena dzulo kuti tiketi ndi polipoli ali ngati tomato kuti mwampiritsa pa nsika ndiye mwangomuyika, anthu akamuona mkuwe okha kumata ndikagule tomato oyo. Osachita kumachita kuyitanira kuti bwerani kuvutika kuti mwina kufika kuti mpaka na mawu sasa atiphweketsera ntchito ya president. Tiwathokoze kwambiri, ndipo ndi tikiti yabwino, koma chipani cha Malawi Congress Party achilandira chinthu chikopsa. Ine tikakhala kuti ndi mkumano ngati umene uja timakhala ndi ma regional chairman dziko lonse tinawo 6, timakhala ndi mkumano wathu kumadzulo potsanzikana akukondwa kwambiri kuti president achita chisankho chabwino. Ndingathe kutsimikizirani kuti kuvina kumene amavina anthu dzulo chisangalalo kunabweratu anthu more than 50,000 kudzangokhala nawo pamambo amenewo. Kosewa ngosangalala zedi. Komano ena amayembekezera kuti mwina president asankha Mai Catherine Kotani Hara amene ndi first vice president wa chipani cha MCP, ndi mai komanso ndi mkhalakale pandale. Well, tinganene kuti Kotani ni munthu wabwino, komanso olimbikira ntchito, komanso ndi deputy president, kwathu timati deputy. First deputy president wa chipani cha Malawi Congress Party anakawasankha iwo zakhaso zabwino, kwasankhaso Amumba zakhala zabwino, kwa pamakhala zinthu zifukwa zimene president ananenanso okadzulo. Ndipo anadziyankhula mumveka bwino kuti Amumba panopa ndiye kuti athandizana ndi president kuthamangitsa zinthu zingapo zimene wena zimakokeka. Ali ndi kalizima ina yake yeti akamachita zinthu zawo ndiye kuti china chilichonse chimakhala chikuthamanga. Ndiye pamene tikuyamikira Kotani tiyamikiranso Amumba ifa osewa ndi ma team players. Ndipo dzulo munaona kubwera limodzi, munaona kuyenda limodzi. Ndimafuna zifunsa paja ndiye kuti pamene paja mudziona kuti team tsopano yampira yopatsirana. Ndiye kuti experience yo ili apo, komanso wina athamange popa kuti Mbappe so athamange akachinye chigoli. Ndiye kuti sikuti tikanena kuti awa akutiyimirira ndiye kuti ntchito agwira okha. Ndiye kuti tonse ku Malawi Congress Party awa ndatsogoleri, Chakwera ndatsogoleri, Amumba ndatsogoleri, koma muli ma midfielder, muli ma defender, muli ma strikers, muli ena ochemerera, tonsefe tigwira ntchito. Tsono amene mwachulawa ngofunika kuti apitirize kuti thandiza mchipani, aliyense ali ndi udindo mchipani cha Malawi Congress Party, and that's the spirit behind this ticket. Tikiti hii yangokhala kuti malamulo amanena kuti pakhala anthu awiri, koma ndikuze pali wanthu ena opemphera, pali wanthu ena otakataka, pali anthu ena ogwira ntchito pa ground, muli ma district chairman, muli ma constituency chairman, muli ma area chairman, muli anyamata ma youth group amene tagwirizana kuti tikiti hii tipange support. Ndimafuna zifunsa pamene kuti tinaona di zithunzi Catherine Kotani Hara, president Amumba mbali naye, komanso mwina tisanafike kuti president akubwera kuno tinaonanso chithunzi panali inu president Amumba ndi Hara chinazungulira hadi kwambiri kuti kunali mapemphero. Anthu akuti kunali mapemphero, koma inali meeting yokuti tikamacheza mapemphero tifanto pa Mulungu. Timayamba ndi mapemphero, timamaliza ndi mapemphero. Kana kumakambirana zinthu ziwiri zitatu, koma timayikaso Mulungu patsogolo. Chimene tikuchitachi m'dziko lino siyo machitira chibwana. Ndi chinthu chofuna kumopa Mulungu, chinthu chofuna kufunsa Mulungu kuti azitithangatira akhale mbali athu.
Tano kunena kuti kunalibe mapemphero tilakwa komanso kunati nangopita mapemphero okha tilakwitsanso koma kuti kuchipani cha Congress Party as a God fearing party timayamba ni mapemphero timamalizanso ni mapemphero zonse zimayenda mchimake ndiye munaona bwino ndithu tinalidi komwe kuti makambira komanso ni mapemphero zikuoneka kuti President Chakwera anakondetsetsa ndithu amumba atagonja ngati Vice President ku convention ya MCP President atatengaso kukhala nduna ya boma ndi zina zotero kuti mwina zikuonetsa ndithu kuti panali kena kake kamene President anako ndi amumba. Well, he's a good man, he's a good young person and he's available for the party. He has been able to support Chipani, kuthandiza Chipani. So a president alindana ambiri. Sio kawa meanda wasanka mwina salipungwa nyumba malamulo. Aliposo watu ambiri. Akunkuyu sana yeso pungwa nyumba malamulo adawasanka. Ulavera kantukule. Kuli ana angava mina president ama wadalira. Koma specifically, siku ilili na amumba. Tikambeza amumba. Yes, muntu pomusanka nduna ndiye kuti akudalira. Ndiye kuti akukonda. Ndiye simula kuitsa kuna kuti anadalira ama akonda ama atuma. Ifeso tikufuna muntu amene president azimudalira. Chifukwa kana kuti aisana adalire ndiye nanga chifukwa nadzo atuma kugwira ntchito. Tikufuna president akhale ni muntu amene akumudalira, amene azimtuma, ni muntu yonso ali na njikhulo ntchito yake akayigwira. Zimene azipeza president mwamumba anthu umboni nunso muli nawo kuti akachigwira chinthu akachikakamira chinthu chimachitika chimapita patsogolo. And for the party we are very happy about it and I think our president sanakwitse kwasankha iwo ifeso ndifo ukondwa kuliza yenda choncho. We know that there have been some issues in Japan and Amumba maybe with this now zikuonetsa ngati kuti mwagwirizana ku Japan kuti mwina yai tithane ndi zimene zinaiko kalezi. Yes. How do you intend to move forward now? Well, the party is a big institution and the party is a living institution. Timakani mavuto osiyana-siyana, timakani zabwino zosiyana-siyana. So kuti ngati gulu loti ochita bwino lokozodya timakhala ndi nthawi zina zoti pena pake sipakuyenda pena pake pakuyenda koma timakhala ndi chiganizo chimodzi tikutumikira Malawi. Tsono amene tikuwatumikira tisazitumikire tokha yayi. Nthawi zina mukayika kwambiri zinthu zanu patsogolo kuti ife zathu zokha ndi zimene zikhale zimene zizichitika mumadzaluza track mapita ake simatumikiraso Malawi. Tsono kuchipaniku ife timatsogozedwa ndi Achakwera amene mtima wawo amayika pakuti Amalawi tiatumikire tisiye my personal egos, my personal goals. So kumana Congress Party in this time tidagwirizana sirero izi mukuzonazi zimene zikuchitika pano koma tidagwirizana kale soon after the convention kuna kuti anthu tiyende limodzi tichite break makampu tikhale limodzi tizenda limodzi and I can tell you kuti zipatso mwazona ziwazita si zipatso za tsiku limodzi ndi zipatso zimene zakhala zikuchitika masiku angapo and we are very happy that we have all decided to move together. We have all decided to return Dr. Chakwera as our president in this country. A united team is a team that is prepared to win. Ndiyo kumala Congress Party tagwirizana zopya zenu tagwirizana ndipo muona mene tikusewelera mpira wandale muona wina aliyesa kutengapo mbali komanso muonanso kuti kagwirika ikantchito kakhala kuti aliyesa kugwira nduyo choyamba Achakwera ndi Amumba atithandiza kuti tiwine ndipo tiwinadi chachiwiri tikhala ndi aphungu ochuluka chachitatu tikhanso ndi makhansala ochuluka komanso tiwina first round tiwina kamodzi ndi kamodzi sikuti sozititizitanso kuti tibwerereso ayiso posachedwa apa bungwe la IPO linachita kafukufuku amene akuonetsa kuti chisankho cha president kumalawi kuno chitachi chichitike pa 6 ndi pa 20 July ndiye kuti amene angapambane ndi Peter Mutharika achipani cha DPP. Mukuganiza kuti atati achiteso kafukufuku IPO ulendo uno chingasinthe ndi chani potengera kuti tsopano zipani zatulutsa ma running mate? Ndifuna ndiyambe ndisanafike ku ma running mate iko ndifuna ndiyambe ndionena kuti tikamakamba ndale tukamba za wanthu opikisana awiri tukambaso za manifesto zimene zipanizo zidzawachitire Amalawi. Ndiye kuti zinthu ziwiri zimenezi zimakhala zinthu zofunikira kudziunikira chifukwa mpikisano uli ngati uja walire iresi kuti mwapita ku stadium mufuna mukaonere kuti kodi timu iwine ndi ndani nditi ndipo akupatsana motani ndiye anthu awawamo mwaona mwaunjike potero kundale presidential candidate ndi ndani wachuli wawo ndi ndani nanga manifesto yawo ndiyo tichani ndiye mukapanga zimene zijampamene mmatena kuti amene tionera ife kwafusa Amalawi atadzimva Amalawi akutiza kuti koma awawo anachita mdulira aipowa
anachita kunakhala ku challenge kusaweruzika anachita anaonetsa moyo onena kuti sakulabadira mmene ndale zimayendera chifukwa ngakhale ku America ndi akatswiri tu amene watu kodi ukatswiri ndi anthu tu fa tikamati akatswiri so ndi akatswiri akutolankhani ndi anthu oti adapita ku skulu inde koma ndi anthu sikuti sachita pa mistake mesa yomwe adatiuza kuti Joyce Banda awina ndi 42%. Anakhala number 3 atanena kale kuti Joyce Banda awina akupipi adayamba kusangalala kumasangalala kumakonzekera mpaka na kafukufuku akamachitika sikuti amanena kuti awina chisankho koma amati chisankho chitati chichitike ngati apa akunena kuti chisankho chitati kumalayi kuno sono chisankho chichitika bwanji opanda running mate chichitika bwanji opanda manifesto Nchifando una anachita mdulira anadzika kamiza ngati kuti kumbali kunali ena yake amene amaka kamiza tapangani chifukwa iwo watu anakati anayembekeza kuti anthu apereke running mate yawo apereke ma manifesto awo ndikutuluka nokukafusa anthu amalawi mene aperekera running mate wanthu ndi mene alili manifesto awo anthu kodi zinthu izizi ziyenda motani ndi nkumatuza kuti izizi zakhala motere zingathe kutere koma amachita udziwiratu kuti popanda running mate popanda manifesto nkosa ilena upanga kafukufuku ameneyi koma nkumakatulutsa ripoti limeneli anthu akupereka mapepala iwo nkumakatulutsa ripoti limeneli zinthu zimene zikuoneka kuti anali ndi kukakamizidwa kwina kwake kumene amafuna kunena zimenezi ndiye mukati phimbika maso matena akatswiri taonapo akatswiri akunama taonapo akatswiri akusempha ndanena kuti iwo adauzapo Joyce Banda the former president kuti listen first adauzako kuti awina ndi 42% kuti beza 50+1 ndipo achakwera abeza 23% ndipo apita muthalika abeza 22%. It turned out that Joyce Banda ndamana kakhala number 3 sonze kuti amangoganizira nde mukuganiza kuti palena ake amene amakhala kumbuyo kwawo ndikuma choyamba ndi wanthu aliso ndi zipani zawo sikuti anthu aliyesa ndi zipani mesa nawo samakavota ndiye timatengeraso kuti anthu amaganiza motani koma tilibe evidence kuti iwo aja anapanga chako timangodziwa kuti iwo aja ndi wanthu ali ndi zipani zawo ali ndi zimene amaganiza koma pofuna kuwakonza next time chifukwa anena zija silingazigwiritse ntchito ndipo sizoona pofuna kuwakuzera badilaso ya ndipo ndifuna ndikuuzeni sikoyamba nakupatsa an example atanena Afrobarometer kuti Malawi Congress Party singawine amalawi aluza nayo chanja akuti kayasaku alabadira immediately after 1 week tinakawina wakalonga 3-0 tidakapeza mavoti onse anthu ena onse usapeza kupita so kumangochi kumene mwina kunali kwa strong da DPP ndikuina so kumene kuchi tinapita kuzomba kwangoluza ndi 19 votes so zimene amanena iwo zimakokhala zinthu zokuti akumana ndi anthu apita ku Lilongwe apeza anthu kandi 40 mene ali Lilongwe mwina apeza anthu 80 the whole Lilongwe apeza anthu 80 ndikuwafusa anthu aja zimene akuganiza ena amanidwa ntukula pakhomo ena sana alembedwe ntchito ena miyo yawo ndiyokwera ndi awafusa anthu amene aja aladzi kusizi kuyenda ine singakavote ine chancha lasalemba zimene zichi ala anthu sakavota general election imasiyana ndi by election anthu amakhala ndi kuganiza kwina amaonanso kumene akuyenera kupita amabweretsa zonse zimene zikuchitika mdziko nkomakhala mchitsogolo kodi tinayitulutsanji DPP mbwalo kodi si anthu omwe ajawa kumaphedwa acha bini 189 si anthu omwe aja amati akapanga misewu mapezeka kuti 3 months misewu yatha si awo amatenga ndalama omakabweza kwa amwenye kuti corruption wakula mpaka nomapanga press conference tinalanda ndalama tikufuna tikabweza si awo anthu amagawa dziko so zinthu anthu amakhala ndi reality kuti nepotism was so high amati akadandaula za njala amawauza kuti pitani mukajeziwala mukapeze ujeni zinthu zambirimbiri zimene amapanga so reality checks with them kuti I think tisana kavote tate ndikumbuke kuti uyu ufuna timvote ifa chani nanga uyu ufuna timuse ifa chani koma kungofuna kuyankhani kuti can therefore change things in the first place they were not supposed to do that survey towards nomination paper presentation and before manifestos were prepared and presented to Malawians. Nobody had done that. Kukopa mtu amene amakavota na amene wakopedwa amakopedwa atalandira manifesto amakopedwa ataona amene wakapikisana at that particular time it's when you can come and say tikawafunse na Malawi mwadziona bwanji ma manifesto awa ndotani koma don't rush and make a decision pamenepo tinene kuti ku MCP you are so confident kuti mupambana even without going into a rerun
simukufuna kuti mwina mutachita mgwirizano ndi wina aliyense chipani chilichonse kuti muonjezere mphamvu kuti muwine aliwo ndi mafunso awiri mwandipatsa sangayankhidwe mofanana. Choyamba, are you confident kuti tiwina? Yes, I'm very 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 confident tiwina masankho awo. Why am I confident? Sitimangodzidzimuka ifesa pa Facebook. Chipani chini ma areas chini ma member tinawamba kuwauza kuti akalembetse pamene anzathu awawa amauza anthu kuti asakalembetse ifeyo timayenda. You saw Dr. Chakwera moving all over telling people to go and register members of parliament. Anthu athu even kumwera kwanalembetse iwo they were busy telling people not to register. Musakalembetse too late kumadza gazeti tikalembetse. Now if anthu athu adalembetsa zolembetsa alinazo mmanja, and we know our people are going to give us the votes. And these are the very same people mumvetsetse pachifukwa ichi anthu awawa akudziwa kumene tikuchokera. They know the first 2 years of Dr. Lazarus Makafe Chakwera inali yovuta motani. Ena sakufuna tidzakumbutsa. Listen first. No, I want to tell you kuti why are we confident? Because simatama koma amalawi akudziwa. Then there is a reason why they are going to say timvotele Chakwera, because he has laid a very good foundation. Ndeka yamona mundifunsa kutsogoloko koma ndikuwuzire ntuni kuti pali zabwino zimene Chakwera wapanga zimene antusanga mtayi. Pa malonjezo amene munapereka chifukwa mukamba kuti panali mavuto koyambirirako koma tikufuna tioneno MCP zaka zisanu tsopano zikutha muli mboma. Yes. Munapereka ndithu malonjezo ambiri kwa anthu. Yes. Tine kuti pa zimene munalonjeza ziti mukuona kuti mwakwaniritsa zachitika ndi ziti ndipo zakanika ndi ziti. Ndiyambe ndi zimene zachitika. Tinalonjeza kuti tidzamanga misewu yapamwamba, tidzakhala ndi misewu yapamwamba yolimba. Zimenezo tikukwaniritsa ndipo zayambika zikuchitika. Inuyo ngatatulankhani amalawi onse ndi mboni. Chitsanzo chachikulu nchonena kuti msewu umene anthu onse amakuthawa kuti awuyambe wa M1 umachoka kukalonga kudutsa kulumpi kudutsa mpaka na kukonse kuikwendeni kudzafika mpaka na kudowa kukasungu kudzafika mpaka na palumbadzi. Panalibe president mbuyo musemu amayamba msewu umene uja. Msewu umene uja wayamba ndi Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Ndipo makilomita zetu ambiri usangoti wangoyamba. Pano pato tadutsa makilomita ambiri. Mukamapita kukasungu, mukamapita kwa agenda, mukamapita kwa omwe kumpoto mpaka namakafa kalonga mukauda kuti msewu uja kuthamanga kopsa. Fasi msewu kuti tikumangira facha mavoti. Ndi msewu kuti tikufuna udzakhale ndi wana azidzukulu adzayendemo. Mukapita kunkhota msewu uja wa M5 ochoka paka phatenga kumapita omwe sochoka pa Salima mapita kujeni kubalaka. Msewu umene uja tumanga. Msewu uja omwe avuta anthu kuti ayambe ochoka pa balaka kudutsa mpaka na kukafika kuzomba umene uja wa msewu uja tumanga. Komanso msewu uja omwe avuta anthu wa Chingale tawuyambanso kuseri kuja kuti uzikafika so mpaka nawo. Nde izizi ndi misewu imene tamanga ikulu imene tayamba. Koma mukaona kuti tayamba njanje kunsanje imene anthu osamaitawa. Kungoyamba. Izizi zimene zinavuta zaptaja misewu imene amanga kuyera 23 facha mavoti. Udatha onse after 6 months. Misewu imene amanga kwa senti wose kuli honorable Bizno White as MP. Unatha amamangira mavoti. Misewu imene amanga Bakiri Muluzi for instance kuchoka pa Limbi pa Midima mpaka na Kuthyolo mpaka na lero anamayenda sana mangire mavoti. Achimwendo. Ndiye mukamati timange msewu ifatu kuli voti msewu ochoka kukalonga kudzafika kulilongo simungaomange mchaka chimodzi kapena zaka ziwiri. Misewu imene mwayambayo zitupo zimene mwayambazo mwina titangoti titengere kuti MCP pa 16 September yagonja sina loweso mbombo ndiye tizathera bombo. Chizata ndokuti chifukwa ndiye tisingapitirire. Chifukwa cha nanga sinu mwatuluka mbombo. Okay, ndiye kuti iwo amene mukuwaganizirawo koma ndikuwuzeni chimodzimodzi kumanena kuti ine nditafika pa msewu galimoto indigunde indiphe ndi anthu akaonjekane pa maliro panga. We can't think about it. Malawi Congress Party is not going out of power. And take my word. Today, take my word. Malawi Congress Party is not going out of power. Ndangokuwuzani za misewu yokha sinakuwuzeni zalilonga ndi sininganene famaenda every day. Misewu ikulu yapamwamba koma ndangokuwuzani za kumisewu kokha. Ndakuwuzaniso zinthu zina zofunikira zimene tachita mwachitsanzo ku health sector. Ma health centers amene amanga mdziko lino over 240 and kudzabwera chipata chachikulu cha Cancer Center komanso zipangizo za makono zopezeka mzipatala zimene zimasowa panopa ndi kuti chipata china chilichonse tayikamo masikana zofunikira kwambiri. Komanso mukapita mukaona kuti tayamba ulimi wanthirira tikuonetsetsa kuti alimi athandizidwe tikuwapatsa ngongole za nifi tikuwathandiza through Agricom
tikuonetsetsa kuti amalawi ambiri atengepo gawo kuti mwina chuma cha dziko chipite patsogolo. Tayika zinthu zonena kuti zabwino kwambiri zimene amalawi akuziona ndi maso awo. Munayankhulapo kuti mavuto analipo kuyambira, koma ndimafuna ndikufunseni kuti mavuto amene aja atha chifukwa pano tikunena pano pali mavuto amene amalawi akukumana nawo, nkhani ya kukwera mtengo kwa chakudya, nkhani ya zachuma sizikuyenda bwino, pali zina zambiri. Ndiye kunena kuti amalawi avotere ndithu MCP. Why not? Because mukamanena kuti zinthu zakwera andi achakwera akuvomera kuti zinthu zakwera, choyamba mudziwe kuna kuti si president omanamiza Malawi. You remember Fernanda Mizdapo mdziko muno kuti ayi Malawi chuma chako chakwera chili second from Qatar. Akuti dziko lonse lapasi chuma chama chakwera second from Qatar. Koma miyo yanthu bitirizida osaoneka kuti ili bwino. Anatinamizapo kuti Malawi akuchita training ngati Singapore. There's nothing. Now tikamavomera kuti mdziko muno muli mavuto, tikamavomera kuti zinthu zakwera, sitikufuna kuwapusitsa Malawi, koma tikuwauza zifukwa. The factors zimene zikupangitsa kuti zinthu zikwere ndi zimene tikupanga ife kuti zinthu zitsike mtengo, economy chite improve. Koma choyamba mudziwe kuti katundu ambiri amene timamgula kuchokera kunja amakhala ndi mtengo okwera kuchokera kunjako. A very good example, mafuta agalimoto amene mwina pobwera kuno munatira, ndiye mukapita ku border ya Malawi, mukapita ku border ya Malawi kuchitipa kumene kuli Tanzania, mukapita ku border ya Malawi ku Nchinji kumene kuli Zambia, mukapita ku border ya Malawi ku Dedza kumene kuli Mozambique, mukapita kuti anthu aku Mozambique akubwera kumadzagula mafuta ku Malawi. And you ask yourself why? Chifukwa choti mafuta aku Malawi ndi otsika mtengo kusiyana ndi mafuta akwawo. Zinthu zonena kuti tilibe control, tilibe mphamvu, koma ifeyo tayesetsa kuzigwira ndi kuti Amalawi asapitirize kugula mafuta pa mtengo odula. Izizi zikuonetseni kuti katundu wina amene wakwera mtengo mdziko muno chifukwa chakuti there is a crisis in the global economy. Zinthu zoti zikuvuta maiko onse, and Dr. Chakwera is doing everything possible kuchepetsa zimene zizi. Chachiwiri chimene mwena kudziwa nchona kuti katundu amene timamchita import kuchokera kunja, ife tikamamtenga katundu kuchokera kunja, ndiye kuti mwachitsanzo mafuta ophikira, ndithokoze Dr. Chakwera mulamulo wawo kuti tsopano mafuta ophikira tayamba kuwapanga ochuluka konkuno. That's why relatively mafuta mtengo wa mafuta ophikira sikudutsa zinthu zina zimene zinalili kale. Ndiye kuti zinthu zimene zijaze zikachoka kumene kuja zibwere kuno, ndiye kuti zimalipiranso zinthu zosiyana munjiramo. As a result zimabwera zili zodula kale. Ndimafuna ndifunse kuti pali vuto la ndalama zakunja dziko lino lilipobe mpaka pano. Vuto limene nkuthana bwa ndiye chimene apanga Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Choyamba nchiona kuti ulimi umwe timaone nawo kuti ulimiwo anayika strategy yoyamba kuti ATM, agriculture, tourism and mining. Now mu agriculture amadziwa kuna kuti choyamba tichite involve anthu ochuluka azitenga nawo gawo la ulimi. Chachiwiri tiwapatse zipangizo zoyenereza kuti anthu amene akolole mbewu zawo mochuluka, ndiye tiwathandize kuchita add value kuti katundu amene akutuluka kumunda kuminda imeneyo tizitopanga export. Tikamapanga export ndiye kuti tizikhala ndi ndalama zakunja zobwera mdziko muno. Panopa chifukwa cha zimene zambochitika last year, katundu wochuluka tsopano tamba kumantumiza kunja. Buy and buy ndiye fati tikutulutsa katundu kunja amene tisampanga process amene tachita add value, ndiye kuti mukapeza kuti katundu chatsopano akubweretsa ndalama yakunja. Talimbikitsanso kwambiri nkhani za tourism kuopa alendo. Alendo akamabwera ndiye kuti azionetsetsa kuti akutipatsa ndalama zakwawo zimene zimathandiza kuti zitipangitse kuti forex reserve yathu ichite bwino. Now investment in the tourism sector ikuchitika, ndipo ikutithandizira kuti mukaona kuti nthawi zambiri mukafika m'mahotelomo even kuno mukapeza kuti kwadzaza Amalawi anthu ambiri akubwera kumakhala malo ngati amenewo. Kunyanjako anthu akupita ochuluka, ndiye kuti dziko economy yamba kumasuntha ku tourism. Chachitatu nchoti tikulimbikitsa kwambiri ku mining. Ku mining tidapeza miyala ya mtengo wapatali ochuluka, koma kumafunika kuchita lay foundation, kuyika malamulo ake mu nthawi yake abwino, kuonetsetsanso kuti tikhazikitse kampani yomayendetsa za mining. Zonse zitachika malo mwake, osanguti chisawawa kuti wina akatenge golide pena, wina atenge rutile pena akapange naye zina. Komano takhazikitsa kampani ya mining, takhazikitsanso kampani ya MDC ija imapangitsa makampani tazenda bwino kuti makampani osazunjikana kumene kuja nkumaona kuti awathandize motani. Komanso tayika malamulo ku mining iko kuti malamulo amene wawa atithandize kuopsa kuti dongosolo miyala imene tingagulitse chuma chizenda bwino.
taphatikizapo tsopano manufacturing ndezi yazambika muna anapita president ku Bakresa kumene mwakaona kuti mafuta adayamba kuita konkuno kubwerera za nthawi yakamuzo timachita konkuno Kovo Kazinga zimene mafuta achatamba kuachita konkuno posakhalitsapo tiyamba kupanga zovala muno Malawi zokhazikika zimene zithandize kuti tikamazitulutsa kunja ndalama za kunja zizibwera tizichita build ma reserve plus kugulitsa kwa miyala iyi ya mtengo wapatali ndikuti dziko la Malawi tsopano lichita bwino. Nkhani ya kupereka katundu kapena ndalama kwa anthu nthawi ya kampeni ma handouts ili malamulo ndiyoletsedwa. Mukuimvetsa bwanji nkhani imeneyi ngati chipani mukwanitsa kuchita kampeni opanda kupereka ndalama kwa anthu? Ine ndinatengapo gawo popanga nawo lamulo limene 2017 ndipo 2017 anzathu anapita aja mali wopala mu limene chifukwa President Dr. Lazarus Makafe Chakwera ndi amene wakhazikitsa registrar of political parties kuti adziyang'anira lamulo limene lijani malamulo ena mwachitsanzo Political Parties Act imene ikuthandiza kwambiri kunena kuti a registrar adziyang'anira. Anzathu aja anachita lamulo 2017 osachita ma regulations komanso osamulemba munthu ntchito achakwera potsatira malamulo. Remember ulamuliro wawo akukwaniritsa malamulo a dziko. High five. Chimodzi mwa icho ndikuti rule of law should be respected. Nda anamulemba mlembi uja ndikuti lamulo chalamba kugwira ntchito. Nkagwidwe ntchito ka lamulo limene muli zinthu zabwino zimene zithandize. Mwina mukuyankhula nkhani imene kuti otsutsa a DPP anangokhazikitsa lamuloli osali kuti mwina kulilimbikitsa analemba pa tsamba la mchezo anamalomba. Munakatula ndimalize tisanapite kwa anamalomba chifukwa chonena kuti mwandifunsa kuti muliona bwanji lamulo limene ndipo ligwira bwanji ntchito. Mukwanitsa tikwanitsa chifukwa tinaliyambitsa kuti ligwire ntchito ndife. Lamulo limene ndi labwino chifukwa limathandiza kuti anthu akavote mosakakamiza chifukwa cha zimene mwawapatsa. Chachiwiri anthuso amene amapsinjika ndi zinthu zina zimene amapereka asapsinjikenso. Koma pali mafunso amene ifeso ineso ngati mlembi wa chipani cha Congress Party ndinawalembera registrar of political parties mafunso angapo chifukwa kumanena kuti mungathe kuwabwezera anthu transport amene mwayenda nawo amene akuthandizani kupanga misonkhano. Ndiye mafunso amene tikumafunsa kumanena kuti mukuthandauza chani mukati anthu amene atithandiza kupanga misonkhano pachizungu amati entourage. Ndiye kuti akunena anthu amene ndanda nawo magalimoto ka anthu 4 or 5 amene tabwera nawo amene chani amene tingathe kuwabwezera mayendedwe. Ndiye ife tikumawuza kuti kuzipaniko kuli atsogoleri aku area, atsogoleri aku constituency, atsogoleri aku district, atsogoleri aku region. Msonkhano umene timapanga ifeyo ngati munandilekeze ndapita kudwa boma ndikuti aku region akumene kwakapezeke, aku district akumene kwakapezeke, aku constituency akumene kwakapezeke. Ineyo ngati responsible person ndikuyenera kuti ndabwezere mayendedwe anthu aja. Chifukwa pochoka kwawo anakwera njinga moto ndi apatse ndalama adzibwerera. Ndiye tinawalembera kalata kuti afotokoze. Chifukwa mmene tinkapanga lamuloli tinanena kuti kubweza mayendedwe si mulandu. Tinatero. Koma anatiuza kuti tidzazika ma regulations. Tidzazika bwinobwino ma regulations. Lero akutiuza kuti anthu okhawo mwakwera nawo galimoto mungati kwabwezera mayendedwe. Intelligence yanu amene akukonzerani zinthu zawo. Mpamene pakukhala kusamveka. Koma mwachitsanzo kutenga ufa nkudinda dzina la chipani very clear zosafunika zoletsedwa. Kutenga sopo kumdinda dzina la chipani kumagawa zosaloledwa. Zimene zozo tikuzimvetsa ndipo tikugwizana nazo kuti such type of handouts are very dangerous for our society. Tinaona otsutsa DPP anamalomba analemba pa tsamba lawo la mchezo kuti chipani cha MCP chikufuna kuti lamulo ili la handouts lisinthenso kuti anthu azitha kuwalola kumapereka ndalama kwa anthu. Ndikukhulupirira kuti musamvere kwambiri anamalomba chifukwa ine sindingayankhe sana ndiyankhule ine. Paja parliament idathetsedwa tikupita ku parliament kukakonza zija zimene anthu ena alephera kuti chifukwa choti akagwira ntchito ndipo ndi adindo osankhidwa ndi ameki kuti apeze mwayi kuti nawonso adzakwanitse kukavota. Ndi lamulo limene lolo ngati anthu asakulimvetsa akakamba parliament komweko koma ine sindinganene kuti tikupita parliament kapanga lamulo limenelo. Komanso palibe angaloledwe kumasintha lamulo lidachitika kale. Popanda moto mwina namalomba ali ndi chidziwitso china chake. Pajama kandi zidziwitso zambiri zayo zimakhala zabodza. Komabe ndikuwuzeni kuti kupita ku parliament kwa aphungu a nyumba ya malamulo ndikukambirana zokhudza masankho
lamulo likukhudza masankho. Mwachitsanzo inu mwachoka kwanu kubwera kuno kudzagwira ntchito, pobwerera mukuyenera kukhala ndi mayendedwe abwino. Ngati simukhala nawo mayendedwe sizingatheke. Palibe chipani kaya cha MCP kaya cha DPP kaya cha PP kaya cha UTM mwana nditchule achakwera apita Mutharika akabambe amayiko usi, palibe zingatheke kuti munthu achoke kwawo abwere ku msonkhano osambwezera mayendedwe, sizingatheke. Ndiye kuti pamenepo phungu ngati ali ndi funso angathe kufunsa, koma osati kuti tikufuna kuti tikanene kuti yamba nugawa ufa yamba nugawa sopo, zimene zana malomba akunama. Palibe angalolera kubwerera mbuyo. Lamulo limene janoletsedwa ndipo likhala loletsedwa. Siligawa chimanga, siligawa sopo, ngati tikugawa katundu ni ma t-shirts ndi nsalu zimene lamulo likulola. Komanso lamulo likutiletsa kugula ma coffin, ndikutiletsa zimenezo ife tikuvomera, chifukwa likuletsa ndi lamulo. Koma ndikuwuzeni zoona kuti kukafusafuso kunena kuti chifukwa chani muletsa kuti anthu achoka kutali mtunda utali tisapatse transport. I don't think tikamati ufulu ndiye kuti anthu asamakhaleso ndi mafunso. Fa ufulu musamangoyang'ana mbali imodzi. It's okay to ask questions. In democracy, the beauty about democracy is that you can ask, I can ask, and we can get clarity. Once we get clarity, we can move on. Ngati kunena kuti lamuloli tisabweze transport mayendedwe. Ndiye tikamakumana ngati kuno ku BICC, anthu onse maitana misonkhanachi musamabwezereso transport. Chifukwa it's not fair kuti munthu wakumudzi yekha ndi akakhale chipsinjo kuti musabwezere mayendedwe. Titengere kuti zimene zikumvekazi kuti chipani chanu chikufuna ma handouts lamulo limeneli lichotsedwe kapena lamulo limeneli mmene mukukakumana pa 5 kandi pa 8 August ku parliament nditati abwera suggestion kuti mwina tisinthe lamulo ngati chipani sitingavomere kusintha, chifukwa ndizoyipa kugawa ufa mu nthawi ya campaign, ndizoyipa kugawa sopo kambale mu nthawi ya campaign, ndizoyipa kugawa mablankete mahandoutsiwa tinavomera kuti ndiwolakwika, tikugwirizana ndi lamuloli. Koma tikunena kuti atifutse akuti tizipanga tsankho okhata enda nawo atabwezere transport, koma akumidziwa ma district iwa ma region tisabwezere transport. Mpameti kufunsa kuti zitheka bwanji fa msonkhano simuchita inu nokha mwayenda galimoto akuti intolerance. Tono intolerance ndi imene wabwera nayo, koma kumeneko kuli anthu amene akukonzera msonkhano aku region. Ndiye munthu akati region ndiye kuti amachoka mwina kunchewu kubwera kudzakhala kuno fandu wa region. Kuli district, tikati district mwachitsanzo msonkhano uli pamponera, munthu achoka kudowa boma kupita kumponera, ayenda bwanji munthu amene uja. Ndiye kuti lamulo limeneli pali confusion, likubweretsa confusion. Si confusion koma you seek clarity on regulations. Lamulo it's very clear. Lamulo likhale choncho. Lamulo likhale choncho koma kuma regulations ngofuna uthandauzira bwino. Lamulo musalisinthe ayi. Chifukwa handout is handout. Koma facilitation of a meeting akuti it's acceptable only for the interage. Mwachidule tingonena kuti akuti ena tidzabwezera transport koma ena tisabwezere. Then our question is nanga akumidzi amene amakwera njinga and izizi ndikunenazi Secretary General wa chipani china chilichonse amene ali riru amene sakufuna kunamiza Malawi would agree with me. Ifeyo tikamaitanisa msonkhano olopa masintha apapa ndiye kuti munthu amachoka kwera 23 mtsogoleri osankhidwa ndi convention amachoka mwina kwa senti kubwera ku masinthawo amene ujayi mukwena kuti mumbwezere mayendedwe ake amene wayendera. Ndiponso ndalama zimene zonse amatipatsa ndi parliament, amatipatsa ndithu zipani zonse zili mu parliament muja amazipatsa funding. DPP imalandira ndalama zaboma zomwezo muzigwisa ntchito for facilitation of your meetings. Facilitation, not handouts. Going to work and coming back from work is not handout. You are enabling that person kudzapanga msonkhano. They failed tikamati kufuna kuchita seek clarity and ndanena kuti I already wrote ndinalemba kale kalatayo. Tsiku imene mapakudwa present zimene zizi ndinayima kale nkulemba ndinayankhula verbal ndiwo komanso formally ndinalemba kuti yayi inalembedwa iti kalatayi ndinalemba tsiku imene amapanga launch campaign simunayankhidwe mpaka pa akalata mwina ngati andiyankha pakati pa timayenda kwambiri ndi makampeni oti nazungulira kwambiri mwina ngati andiyankha itipeza. Koma mumvetse kuti kalatayi sikunena kuti tisinthe lamulo. Ndipo mumvetse kuti handout imene ife tikugwizana nayo ndipo ndi handout makofini, ufa, chimanga, sopo, mbale, mablankete. Mukati musayankhidwe kalata imeneyo. Mukati musayankhidwe. Yes.
ndiye kuti mupitirabe kukhala mwa confused. Well, muntu ukamafunsa ndiye kuti you are confused. Ndiye kuti ndigwirizane nanu will be confused. Chifukwa ndoti tikafika pa msonkhano paja ndiye tiziyang'ana kuti kodi anthu atabwezera bwanji transport yobwerera kwawo. It's a reality. I can't hide it. And izizi muyankhule ndi ma secretary generals onse. Akuwuzani kuti that's very true. For even msonkhano okha kungwetandisa msonkhano kuti tifuna tikumane tsogolera chipani. They will come 300 in that district. How are they going to go back home without transport? Tibwere kunkhani ya nominations. Popereka nominations kalata zoonetsa chidwi kuti adzapikisana pa mpando wa president. President Chakwera anafotokozapo kukamba ndithu zolimbikitsa bata ndi mtendere. Yes. Mwina kuchipani kampeni ya batayi mukuikonzekera bwanji kapena mukuchita zotani kuti kampeni ikhalepo ndithu ya bata? Choyamba ndifuna ndikuwuzeni kuti ndi ufulu wa Malawi aliyense to belong to any political party. And the Malamulo anasendo 1993, I think it's in November or September, referendum inachitika yokuti mukhale zipani zochuluka. Ndi malamulo a dziko la Malawi amene amati freedom of association wina alisali ndi ufulu wopita kuchipani china chilichonse chimene akuchifuna ndi ufulu wake. Komanso ndi ufulu wa munthu kupita ku msonkhano wa ndale nkubwerera konso bwinobwino. Ndiye kuti chiwawa zimene zimachitika mu misonkhano ya ndale ndizolakwika. Mukuwauza zotani otsatira chipani ndi kubwera kumene kuti ifeyo mafunsafunso limenelo achimwendo chifukwa chakuti taona kumbuyo anthu okhadisi kwanje akumenya kandi ochita mademo zambiri ndipo kufufuzafuza zikumamveka kuti chipani cha MCP utsogoleri wa chipani cha MCP ndi umene kutuma anthu amene ndipo zimamveka ndipo amayankhula ndipo zikamveka ku Malawi anthu ena mwinaso ndikukhulupirira ndi mnomo mmamba kukhulupirira. Ndiye ndikuze ni nkhani ya ndale ndimanena muno ndinanenapo munomo kuti zinthu zikachitika anthu azidekha azifatsa asanayankhule asanatsekule pakamwa pawo. Ndinapereka zitsanzo kuti a Brown Mpinganjira ali ku chipani cha DPP anadzamenyedwa kuno ku Lilongwe ku Crown Lodge. Chifukwa anamenyedwa ku Lilongwe poyamba nakati anyamata MCP amenya Brown Mpinganjira. Later on chidaza zoti ndanyamata omwe ya DPP amadakonza chiwembu chimenecho. Ndidaperekaponso chitsanzo chona kuti anyamata adakamenya nchacha kwa Vumbwe. Ndipo iwo poyankhula adali anyamata MCP. Later on anazoti nkhani zali makampu akwawo komweko. Ndofuna ndikuwuzeni pano poyera kuna kuti kuchipani cha Congress Party sitinakhalepo pansi kuti let's sponsor anthu akamenya anthu. Just like an institution. Tinayi mapangoja akonena kuti ifeyo tisunge bata tisunge mtendere. Now pali nthawi zina umatha kumva zinthu ngati mlembi wankulu because ine ndi mlembi wankulu ndingati ukhala outside the country koma ndikumva kuti kumala kwachitika chakuti nkumatsatira mbuyo munthu. Now ukamatsatira zimene zija ukamva kuna kuti anthu ukayikira kuti ndi chipani cha Congress Party, then you take responsibility to find out kuti ndi chipani idi kapena ndi anthu ena. Mwina mukuyankha choncho achimwendo chifukwa ena amati amaloza so inu zala kuti ndino amene mukuwatuma anthu. Ndipo sikoyamba ndadzimvaso nthawi zina ngati mine ndinali ku Zambia ku parliament ya ku Zambia last time yomweyi kunachitika zimene zine ndili mu parliament kumva kuti anthu kuno akuti kwachitika ziwawa achimwendo amenochi aya mukuona ngati dzina lanu limatchulidwa choncho chifukwa chani pakati chifukwa chachikulu nchonena kuti ukakhala ndindo pamakhala zinthu ziwiri expectation kuti you should help your institution kuti samapange ziwawa ndipo ziwawa zikachitika amanena kuti ndindo uja ali ndi kuthekera kuoletsa ziwawa ndiye ngati walephera kuthetsa ziwawa ndiye tingonena kuti ndi ndindo yomwe yakudziwapo kanthu. So ndi udindo veterani kaya ndi udindo umene ndinawusenza ngati secretary general mwachitsanzo anthu akamenyedwa kumponera ine sindidziwa chilichonse koma chifukwa anthu amenyana kumponera akuti chimwendo wadziwapo kanthu anthu amenyana kaya ndikuti ine ndikufuna ndikufunseni ineyo munditsimikizire lero kunzuzu chaka cha 2012 anamwalira anthu 21 anaphedwa anthu 21 mukufuna munduze kuti ndi utsogoleri wa DPP umeona atuma anthu kuti akaphe anthu. Mukandiyankha funso limene lolo mukadziwa kunena kuti pali zinthu zimene ife atsogoleri timapakidwa chifukwa choti kuti zachitika anthu akungoganizira koma chifukwa choti tinatenga responsibility timaloledwa kutenga the shame komano tisakukhudzidwa tisakudziwa. Secondly zimandikhudza because I don't
want to see violence in this country. Anthu amene amandidziwa ine ngati Richard Chimwendo zimakudandaulitsa kundidandaulitsa not lile koma kundikhudza chifukwa choti I am a God fearing person. Ndimaopa kwambiri Mulungu, ndine munthu wopembera, ndinenso munthu woti kuti mukandipeze simukandipeza kwa tsiku limodzi ndikuganizako zaziwawa. Now zikamachitika zimandikhudza koma chimene madandaula ndi ichichi. Ziwawa zilikafuna kuthana nazo tisamayang'ane nkhope. Chifukwa tidata ya munthu kuthyolo adamwalira wa chipani cha MCP. Tidata ya munthu kundirande adamwalira mnyamata wa chipani cha MCP. Kudaotchedwa magalimoto kumachinga zonsezi zinachitika. Zipolowe zinachitika kumbowe, which is not good. Koma nthawi imeneja kuli makampu a DPP atawiriranso. And in one of the interviews ndinanenapo ona kuti anthu a DPP ena adachitapo confess kuti it is their own camp imene kumenyana kumene kujako. Mpaka na lero that record is there. Kuti ndinayankhulapo kuti ndi a DPP omwewo amene akukonzana chiwembu. Nthawi imeneyo osati pano. Koma nthawi imeneyo makampu atawirira kumene koko. Koma chifukwa zachitikira ku Lilongwe, it comes back to chipani cha mphamvu kwambiri ku Lilongwe ndi MCP. The MCP ndikuti atsogolera awo ndi amene akudziwapo kanthu. When you actually don't know anything, you also kudzimvera pa social media, you are also surprised. Koma just because you are a leader, you take responsibility, you take the shame, and you move on with life. But mene nimadziwira ine ngati Richard Chimwendo Banda, mumandiona ngati mmatsatira social media, ndimakhala busy ndi misonkhano ya ndale. Ineyo ndikakhala mwina every 2 days 3 days ndimene ndipange misonkhano mwina 2 3 zimene ndimadziwa ndale zanga ndi za background. Ine ndale za propaganda, ndale za violence, I don't want to associate with. Chabwino. Mwina kuti chisankho chimene chikubwera pa 16 September pano chizakhale chovomerezeka ndi wina aliyense chabata pachitike chani acho? Choyamba tizindikire ngati Malawi kunena kuti ndi ufulu wa munthu ndikubwereza kuchita belong to any political party. Ndi ufulu wa munthu kutsata munthu amene akumufuna. Tilolelane. Ine ndikuchokera ku Dowa East, lero nali kuswese kwanga. Pa road block ya kwathu pamvera mukaona pali mbendera za DPP, mbendera za UTM, mbendera za MCP, tikukhala mulolerana. In my own constituency, I'm a very good example. Simudzamvako mtundu wachiwawa china chilichonse kukuswese kwanga. Anthu akupanga makampeni ndikupikisana ndi DPP kumeneko. Kuchitwa makampeni simudzamva utsiku na lilonse. Tiphunzire kulolerana. 2, atsogoleri zitenga responsibility. Yowalangiza anyamata. Tidzionetsetsa kunena kuti ngati achinyamata sakulangizidwa ndiye kuti achinyamata awa mitima yawo imakhala yokupsa mtima. Komanso akatipanga ataki tisamayankhenso ndi ataki. Tidziwauza anthu kuti ayi mwapangidwa ataki, inu timachokera ku Mangochi ifeyo ku launch ya campaign just a few days ago. 21 people were stoned pa Ulongwe, anagendedwa and went to the hospital. Anyamata anapsa mtima wamene kuja. When it reached me, I said, musabwezere. Pobwezera ndiye kuti mukulitsa ziwawa. Just go and report ku police. It is in the public that anyamata MCP, that's my MCP, over 21, anavulala ndipo anaka treated kuzipatala. Koma me as a leader, I said, musabwezere. And sikoyamba ine kuyankhula maonga tamene. The responsibility athu ndi imene. Number 3, mawu athu apansonkhano. Tisanene kuti ine ndi futi, ine ndi chakuti, ine simungandipangeza kuti. Tenti tikambe fundo zimene tikambezo zoti Amalawi ati akope abwere. Violence imakhala mbali ziwiri, sikhala mbali imodzi. Wina kuti mangoti ntopola chabe. Kwa mukabwezerana ndiye kuti pamene pacha zinthu zalakwika. Ndiye tikufuna kuti pamene tikupita ku kampeni iyi, tilolerani, tipange misonkhano paliponse yosabweretsa ziwawa. DPP is very welcome kudzapanga misonkhano wina uliwonse ku Central Region. Just as MCP can do any rally in the Southern Region. And any political party in the country ingatopanga msonkhano pena paliponse. Amene amavulala kwambiri ndi amene amapsinzika kwambiri ndi amayi ndi ana mu nthawi ya conflict. And ine ndikufuna ngati mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party, ndikufuna ndipemphe anzanga atsogoleri. Komanso atsogoleri ama region, ma district, azipani zonse. Kunena kuti tatiyeni tilolerane. Even kumapezeka kuti munthu mwina wachipani china ndochuka kudera kumene koko, tiye tivomere kuti anthu amukonda munthu ameneyo.
tisayambe ziwawa chifukwa sizimamanga muti komanso tisaluze miyoyo ya wanthu chifukwa kuti ukasankha masankho wawinayo watani ameneyo wawina. Let's accept kuti munthu amene ndi amene anthu amusankha. MCP ikadzagonja pa chisankhochi ndiyokonzeka kuvomereza zotsatira zake. Choyamba mudziwe kuti silidzagonja ndifuna kukonzeka. Koma ndikudziwa kuti pautulankhani funso limene mmafunsa aliyense. Koma ndingokudziwitsani kuti zikatizachitika mwagonja. Ndikuyankhani koma ndikufuna ndikuze ndifanye kuti olo ndikukaneneni kukuyankhani mundifunsabe. Choyamba mudziwe kuti silidzagonja. Chachiwiri mudziwe kuna kuti sikoyamba kupita kumasankho. Ndipo tikapita kumasankho timatsata malamulo. Sikoyamba MCP kupita kumasankho. And check our history. Kuti tapita kumasankho tinachita behave modern. It's a party built on high five. Chipani chotsatira rule of law. Chipani chofuna amalawi onse tikhale pamodzi. Ife machitidwe athu sife machitidwe onena kuti ndale zimene tinabaliwa pa dziko pano. Tinazipeza ndale, tidzazisiya ndale, ena adzazitenga ndale kupita nazo patsogolo. Sife oyamba kukhala atsogolera ndale. Ati sife oyamba kukhala mbomayi. Ena anakhala koso mboma. Our behavior is not arrogant. Kapena kuti pompous. Moyo wathu umene tikukhalira timachita imitate Dr. Lazarus Makafe Chakwera. A very good leader. Oti simudzamuva pa podium akutukwana, akunyoza. Dr. Chakwera's life ndimene feo imati tutsa. Timachita reflect on his life. Chifukwa akayima pa podium amangonena zomanga dziko. Ndikunena fundo zimene akufuna. Olo amutukwane anthu Dr. Chakwera sabwezera. Zimenezo zimatitsogolera fa. It's not easy to save Dr. Chakwera utakhala munthu waziwawa. It's not easy to save Dr. Chakwera utakhala munthu wankhaza. Because his life sajita kuti apa ndikuchita ndale kuchipinda, apa ndikuchita ndale poonekera. He has a straight life. Moyo wake ndomwewo mene alili abusa ndabusa. Sakonda zachiwawa, safuna kumva zachiwawa. And if you know kuti even anyamata ako apanga misbehave, you are going to have a very tough day from him. And it's very difficult to face him ngati anyamata achita ziwawa zanthu ndinolose. And he actually asked the police before he even talks to you as leaders to say, police investigate, let me know what is happening. Koma, he doesn't tolerate any violence, he doesn't tolerate any disunity, he aims at bringing Malawi together and he aims with the dziko lino tipite patsogolo. Simuna ndiyake fusolanga. Mudzavomereza. Tizatsatira malamulo a dziko. Malamulo a dziko amati woluza avomere. Achimwendo Banda zikomo kwambiri. Ndatokoza kwambiri. Kuti ticheze tsiku la. Zikomo kwambiri. Zikomo. Ndatokoza. Imene tachiriziraso kucheza ndi Richard Chimwendo Banda. Iwowa ndi Secretary General, mlembi wamkulu wa chipani cha MCP. Kufikiranso tsiku lina pamene tidzabwere ndi ina program ya Zodiac Exclusive. Ndingoti mwakoma nonse zikomo.